Ütüki hennen hegi oluq öhüger birini körögöt. Kendigi kemge rynok üyete satılata diyen John Elbe oğlu matbuola satır. Oların respublikatiger Elbe oğlu ıl ağıyağı soğuk. Bugünü kepsetler temabit Elbe oğlunu jol. Bugün bihigi studiya bitiger Elbe oğlu ıllar kelen olurlar. Çerçeve sütügül ütüye ki hennim buluktuğun büyüm anlamız tuğut gündü olcuttar bütügar. Otom min kuru oluk öyüm kopu da da onna nar gitar hanala gittim. Bem ikki oluk bulamın ikki onu teriyen oskolağa disakı gitar gittara hanı gittim. Bu elbe oluk oylar kaddaq barttın siti hen olur olur diyen nar iyiter iyiti öyber bar. Olihim bollağına onu bantan mannık iyititan sakalı kumbağaran ol kurduk. Ehgi Күннәге режимны кайтты хагаланнар холы ассер датта. Багалыста. Хагалыкка поповтардан. Биге күннәге режимны тен ассер датта хәтта торабыт. Олатты билен латыннар бәйләре суынан таранан хумналлар. Би билен атара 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 үтәрәдә күрдә. Тәҗи сакын һәр тахтарына игерәләр бу хана ота бит игерәләр. Бәйләрен үтүк түһән тохтан чөбатык таннатчылар, онтан бу браттыры мен убайдарын үтүктән. Мөк чөбатык тан кайрылар. Онтан тыга онно манны круоктар баллар буллага ди. Баллар. Аха, онно круок кеген кадда хаҗал бәйләр хаҗаллар. Бәйләр хаҗаллар. Аха, онтан слип софтлар җигер гәттәр кадда эһе кры олар гу кырала, сорохтор, о сааттар гәр бараллар, олохтор йөрене бараллар, онно кадда җитәр яни тагы ди. Мен хасер бидде торабыз. Онна аспын белемне мен уже олардан хаска турар тылырбын белербин боламын. Торабыт ул хаттарга стан турар тубун. Ул бу Рихард ден улум секция барар, Ильяна гимнастика барар. Бу икки кыз Нелли онна Ильяна дисакка бараллар. Олин туран бары тургамат таңналлар уже белелер хадда таңастыра кеһе бартын белемнән кеһе бит. Папа бут көмөлү һәр бартын таңнартыр бит, онна папа бут бардын тиер. Бастан дисакка хаҗар, Нелини халларар, Рианы халларар, онта Ильяны джер, онта Рихард джер. Онтан келер, чендир бет. Саңа завтрак онна хага. Олат коркалары бу болан быгыннан хасерда каска турагат ди, онна кастан коңдо отуй колору жерат. Алта часка турабы мен бем, а так бу 10 күн болла оглом мутум хет опын төрө бүтүп. Мен те бестен ин уже так багыдым дияк. А так о не нача алтаптан, алтаң арттан күн мен каланат ди. Аны курухтар эң жамалдар булай. Ой, хаджалдар, бар хаджалдар. Басейинге ген хаджалдар. Бу рихат басейинге хаджар, футболга хаджар. Ментальная арифметика деген бу үйдө деди, он тукабытар второшко лабалар, аны онна хаджабыт. Ше футболга хаджар. Ильяна гимнастика хаджар, долгунга ме бассейнга хаджар, ментальныйга хаджар. Рихат ше завод тенүнкү ансамблыга рүнкүлүр. Ильяна ошка ше ментальныйга хаджар, детимди ошо. Гимнастика. Гимнастика тыңаттыбыч. Ше ичимник тека. Тыкаралар выходнойдарга үнкүгө хаджалар. Онна английский язык хаджалар экен. Субботу баскыгыне жакка. Хап Эльза улхан кибитнанча бартын бэте художественныйга хаджар. Онна школа архитектура кит бит абыл бәте барын туран онны үрәнер. Хасен да яқты кисмене болан хасен дә бәте үшін бәте үшпейді. Отон да хәл бі құрғықа хәжәрі бі кетті. Онны отон олығыр қаршы түнен әметтін ұрыскотта қолы алын. Барта оғыларға ден білеген пока есть возможности мен тоқтек қоғаби бәлері біле талалық қолықтыры. Тоқы білгілдер оның хен разнообразный барысын келдері хатыйын. Ханды бағырылдыр, нулатын барын бәлері талықтыры дегенді. Геннадий түгінен дәрі талаған әтті? Мен дөйді бар тоқтақ бұн. Түркі қазайыстығыны балық ветте жерінен жарқына балық сөп бұн. Оны көлі барақ жаңында? Көлі, сезонның аңында балығында. Оғылаты қайыр кемге хоқ болан қалыр болан. Да, хоқ болан. Сайың өтті бір хоқ болан басты. Көнігіл кемеге әді. Жоңа ханға жылғағына әме хоқ болады. Жоңа мен ием Василиевна, Таля Васильевна, ағам Василиев, Илья Васильевич. Хамы жек күйіс көмек кемдер болады. Оғылар тағырға. Мен в основном не бейім тағыр кеммер мағамын көмегілі көрдігін. Кәлен оғылар күттілер олар. Әбәләғі әті көмінен құлақтар. Олақан мақтал оны кенерге де. Сөп, оттан туқт ұруқтыр қаддыға ағылыр, қолы ұрын бөтші әбіға. Юлия Александр. Ұруқтыр. Отты бейі ол бұд бастыға бұйыл ғаңа келді, бастыға класқа. Олеген қыраты көрі қандарда құрдық.
Қанды мұскула өрінірі? Испылғы өрінір, саға политех лицейгі, бастығы бі класқа. Асыр датты бе мәрді тұра бұд. Бастан испылаттыр олар бұп бұд, бәбіт олығын ең қойыт тұратшы бұд, хетті ғадайын. Тұм білейін ұжы дек асқып бұд аңа, арит әйтші, олығын әрді тұрар бұл бұп бұд, хеттен іне. Оннанды қатары кергенім үджер, мен оғым күтті қалауым бұл. Онтан қыспын мен бәімді сәкіл жөбін. Онтан ұлабыт 11 ағыда үйерінен бітер, 11 бейхонғайын түйет ұроқ, әбітер 5 ұроқ болар. Қалым баран ұроғын ақтар, онтан ұроқ күндері қолыбыра пандейнік жетіверге тұқ музыкальный школаға барыр. Олында барар бұлла музыкальный школаттың қалым баран ұроқ бұтын ақта бұт. Бәйті ақтар ұроғын, ватсабынан ұйталылар ғұрпалақ бұт. Қыла-қыла-қылас, оны ұшытал бұт үлтар бұлла деп. Оны көрін бәйті ақты, телефонның көрін, онтан бірі-бір келей біт. Онтан ұрығаттағана бірі-бір келей біт. Үшігей ұрығаппат, үшігей өріқті оғылыр көзіндер. Онтан бірі емеғатын қарды қаттар ағаты. Қолығыр культурнай еген тәрәхінері мете керер бола қатты. Қолығыр кейіне де болуын, оғылыр хүнделіңдерін де тәрі болуын. Оны қарды бірі емеғатын қаттар ағаты. Баға алысты. Бірі емеғатын бігі 5 оғылақ бұд. Онтан ұлғамы текес класс оғылығы. Кейгірі кіргіттірді ақ бұд, нет сарттар. Түрдісі ғовыт күйіз, мен ет сатқа әнжер, оны бұқыры күй әйді ақпыт. Бірақы яғы қай бітер өлі еркемдер нәңке олырыр. Тонысы ненір біреме бітер, әме, оны күжі нәңке нұрымыт көрдірі бітті олыр бітін. Біреме ақтан қатты қаттар ағаты шөпті ақты қолы бұл. Елі барды режимінен ұрылландырады? Отын барды режимінен ұрылландырыр. Қастар дәме өтен тұрат, сұнан тұранын ауылыры школа дитсатқа тарабыт. Антон Лелия робот, кеја ке левит, ужин астир собен. Или папа бутер дека лева папа бута стир. А тоа колабор бу Елбе Олах Елга и кен улилилер келлар до. Келлар, келлар, келлар да. Келлар. Хадда келлар јо. Ебе, ехе папа влагана, камен камле витне. А колабор агалар тугнан жртана гате, јелер одна. Амин бем влагана Олырым бары күрекейдер оны әлбәқпай олақ болымын. Мәр олырын-олырын барын толқыйдан бұрымын тұқ елін талбұдым. Қаз бидді чөйтші әлбәқ олақ бұлақтан ұспейден күрігіпай болбат оңысты бәдді. Олын оның құсы ағым бұрымын визажи сонны стилискен керерім бүтіп. Маникюрнан жарықтын ұмын. Бәм күрекей салонарым бұтып. Кәркенім болана тұқ Сезонный окна стандарт перетягивает коротко. А, сеп-сеп. Мы келе бара хаджарам, я. Хайнан хол, кыгнан бар. Аптан олата еге семья иде кірген кетті тұлық бұлаға де. Бюджетіне тәрітті әуірлі әвәттір бұлаға де. Өшкен жағын тәрітті әуірлі. Мұны бюджетіне тәрітті әуірлі ұйылар балылар да. Кім бағай қолы? Егілі дейді. Егілі бар. Иккен де? Қандың дейді? Кергенім олағына Тұрғыл экономический колледж кеме преподаватель, химия преподаватель. Тұқты бұт, зыңайшайлар бұт, раз-раз күндегі олақтарына қандырта жақты. Қандырта тағы қырап олақ болақтың. Әлі әбетін көріл көміл әспет, көміл әға көрбәдіқ болағына. Мүлі жақты бұл, дұрдары. Преподаватель болан, оның үші қолы бұры. Часкин бердин дағаны баран қалағаны, мен бұқылы бір химияны беріп бұлла де. Часовой. Часовик құрдып бұлла. Оны әтәбін кәргенім бәтші күнгілердер, бәтші часку елдерден, ача бұванда тұрорымаң дебін ұроқ. Оны күне өлі ләвет берем бетер мен тұрорттарым береді. Оны қардыры тары жабыт. Оны бұл ұқтыры тағата тұқ көме берелдер де, государства, сос контракт де. Оның қата құлабыра ұру тұрғатта мештайды ретін бә, визажист болар бар. Оның тұғанды бұл. Оның тұғанды бұл, тұғанды бұл дейді. Визажист болды. Әме тұғы повыезды бұл жабын, жәбір принимайды бұл, жәбір құрдық, оның причқынна маска по прическам өрімеді. Николай Сатқа, оның Вероника Николаеваға визажист кенер өрімеді, оны өрінеммен ол қата наға жөлдік. А чөң бі доход келдерінер бұлағын? Ото поповтар дегілгіттері бұл түхі ғызударсуаттан көрілдер, өйбілдер түхі білігітті, оны түхі туған ағатты қолу. Дескен жәді бағымын түйінді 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 түйінді
Олар мандан олдырачы уйлар республикадан тоқ көмек көрүлөрүн бартын билегат ду эбетер канды көрөт түгөр колобур мунара рин түгөндөр баалар ду колобу. Билен ага. Муну ол информацияны кантан алат? Интернеттен үчүн алат. Аха. Ата ти уйлар кантан алат? Интернет телевизор. Аха, интернет телевизор. Оны бартын билегат. Бая бурактын толору бу туханага. Сардана Василий Нотон туук көмөлөрүнөн ордук туханалары ул даула кылды. Федеральная материнская капитал ГЭБИ, республика Тонибленер, республиканская Ехапитала, Эвлелян Барбата. Бу республиканская яхапитала кемия слота индексация лнар холобра бастан үлэлириге кетенче 11 жылга сүйстүгүнчө бит боллагана ба кетенче 16 жылга сүйстүгүнчө сүйстүгүн солковай кини бес кайыскала холобетен олар радио советин топсарга кете кайсы сайларды тыгар транспортларды тыгар агону береттериге онна агону эмтетиге ген кайыскаларда Манытаганын биесе бу жекерген докудуттан көрөн фурда кыра докутта жекергеттерге ден бу оскула хастагы болгонго таң сапатлы халдар берген сылына ай көрүлдөрүнө кеме катчы көрүлдүлөр. Кеме мисин бака индексациялар бу как раз бүгүн эти бир бутка меня болду ди. Он эти индексациялар бу кетинчи 17 жылга тоо бар выплата барта өнү да кеме көрүнө төрт целый тогуз бергенди индексацияланы туралдар. Анан бу үстүнчө кими абдиханага салкубай болду 90 мендеги клиниктен. Бу хаз билди оскула хаста кого. Эп сардана Василиевна оттон биге кыгыз рекламага барабыт ол кенеттен каяндаганы бу вопроспун халкы бут бигини кытта бирге болуң. Өсүр гүлүтү кеханнын эге улук үйүгөр бирини көрөлөр огут. Бүгүнкү кепсетер темабыт элбек оголону жол рекламанын биги сардана маселенеттен ипүппүт өсө туук өйбүлөр доолок кылыр деп алды. Бүгүн таңыш. Бу кетинче 12 жылдан бу сага Именно социальные контрактные программы, бо программа бастанта пилотный проект будет нам влиять, бо китайцы вон все тел тан сама тебе рядок тырлдан влиять тех, то что не мандаги гнуттен, он сирон хайс халреден бо кета хайс твоя сайна ратыгар, он нам бо именно бе джелатан бе влиять боларн сидер бе джелатан тренергедиен тухланар. Бу манна төсүн күнөн бу приоритет бүгүн эле гола жегеттер бу көмөгө тундырылыктар. Итен бу эле гола жегеттер Султан Босхо Хасир участка берилдер. Бу манда чолка демете бу буквально сетинейга тилдер ханжала таксан турар. Именно бу Босхо берилдер сир участка бу үстүн үйгө алар деген кеттерген. Бу манда толору инфраструктуралах бу үстүн хары бу берилди бит участкаларга толору инфраструктура бетер уаттах итеннетон суулуктардылан тардылыбыт болуктах ул участкалар тирелдер берехтех бит. Аны бөлбек ола жекергеттерге ди оготун алта сагыр дери эми басқа эминен туганар болуктак бу олорор сендеринен поликлиника участковый педиатрын өңгөтү берилдер онун эми тосуагыда перечиңи бар эмтер томтор кирелер Оннотон бу элбехоло жекергеттер болсун доходтары кыргылга дейин эми ойда пособиде көрүлдөр колбарда эми индексациянын 5 мөхөс сеттон алсо кубайтан агыс мөхөс тогон 5 сол кубайга дейин тулатты.
У них нет возможности булам берерге, а чё она бы ей хайдах пола вот эти. Молодая семья под программу не тягает, да?
Вот эти программы, которые уведомления были, мы начали контролировать. Вот молодая семья программа один уведомление, да, полагаю, на килер. Он очень на вас навигал, их так там дигенен. Мен бухаинг там буха экретията там, но Аллах опять тебе бетер, бу муньях полети, муньях полодилдер. Он на тугудава на бачангалы, ох, телефон дал, тох. А ты не дигенен, ты министерство архитектуры хлопра хаян чолкай дега ханада, ты вопрогу. Бухаре ханада, чо натон, то спать не, как сидя хлин хеп полади, хали бехеби хлоп тохтан. О, ката хаджагат гадем? Нам бедит. Джони Сардана Васильевна контролер была. Ну, это были гениты, эти люди, которые курдо холварите, родители условия, там, топ-сарадите программы, но барата, вот у нас она там был бака, кинер именно был, еще контролер был охтахтер, именно был родители условия, там, топ-сарад годен. Именно как нуждающийся в улучшении жилищных условий день. Самое главное, то, что он был одет, кто делал это, то, справка, когда дала на ходу, заявление берет, не брат, так, то было. А то, Джишко, скажите, как это было, Эдерджи, Керген, Ден, программа на Тугаме Тугаме Кутте? Тугаме Кутте. Молодая семья программа, где уже как-то был опыт, он был еще опыт, когда он сразу был битер, бессонный. Бессонный, сразу был битер. Тугаме Кутте, он был в квартире. Документы, как мы только тохта кахогат. О, кахогат. Не часто гамбайду бар, но сомен белем уведомление как бита, кидигитен, хочешь как-то дуйтен. Это на я хайнан харази бер битер. А ну тунган то мы куте бегат и чем бер бикету, эветер. Это он у него кинет бар, он подсаден холо. Бегат бар, он сюрбит. Ага. Держу он. Департамент жилищ на ташин. Держу он. Ага. Ага. Он на джамбе. Шеп, а еще бир итлахман, бу Эги холовор эрдеттен бланна букту эветер тангара бир битне манне колуна нихат. Тангара бир битне. Поповтаттан. Ага. Бир битне мудан. Ду эветер эрдеттен холовор оскола хаджан ду эветер бэгат хадда бисивикити вонна бэгат джекет генгет эми иягат агат кас олах гэллэрэ. Би биги дрэвид алтуют бэвит. Би солуны би кыс. Он на то би никогда не катал холоры бирос школа ён пи би дереме тенде вот он на школе так не было так тогда купил ему вот а чё маню олох так потянет сел сорок угадать да а то сел сорок тем вот би холоры никогда так потянул вой да мука мин би сел там корова была была мне а на то эльбо холод би ге была там чё бы я тут угадать Олень это на уровне биги лазан ты мишь и бады где делал. Ну ты биги альбах биги драйвит альбах полар еще и тох тока на. Все, Антон, слепсоптер. Ой, биги мне бастан курсе он барам это, ну кельба полно тех на вода. Это по стандарту ким усте максимум где было хта это влади. Ну так хотя там работает Антон. Юрий не как-то влади. Таптыр кихиттен элбақ ойыншы, онна бәбәләр кімі бәлілер, тоқтағынан нұқ кихи күхалғаланны, элбақ оғыла проблемалақпын, ген әфетті санлады. Бәбәләр кімі бәлілер, онын шүй. Ачоғына хем бейді білген өсі таңыры бейді дәған өсі доғаланы кіхтақ болық, кетті. Оның өпін әп болы, әғдәттің. Әдәттің әрі бейді. Ә Gergen bir lak ne üyeler, emeler bir de heler bir hapşıdan tam hediyeler tam sıralar olayım. Metre cisse bu diye bu kemiği daha nasıl koruyoruz? Anton, Jacob genden tuğ ügeşter bağlar kolur. Brahim tere bile tahin de buldu, kanlara hasa sayılga taksi de buldu. Hey, kat tuğ ügeşter kati. Kılına yutular. Ne sanca uga bari mustabut, bu kergenin bir götüre bitirin kutta. Bari doyduktör bir deyidaqa kelerler, uvaydara, sanastar bit. Tüyürü bari mustalla. Tüyürü bari mustalla. Bies oğuda? Bies ıl. Bies ıl. Bies ıl, onunla ol baltı bit, yebi, tağa bit. Bari onunla mustamut, sebaite brahinit bit bit, onunla törek bitter bit, ol törek bit günlerin. Beleti bit, ebe bitkene ıgamayın hirbekki günüger. Николумна, он на меня кайтар дана илка так савыт, бары бу мусин кайан тұрар білеме тереме лоқс кайтары бол кайтары да кемегер олады тұрхим бет тақса тұралла. Он на әхе бит тұрар бит кенегер емен. Ото ханға жылғында хәл бұғай бік кетте, қолығыр қандық дегі батаға дегі, кім жәдігер өлді? Бейі орық өттім бен, бейі лапы жевет лоқам дауа,
он 5-6 семья спокойно ватар дейбилдик. Эки бир кетерепте бирде жакылар болгондор лавланды. Асаста анын эң түбүгүн ким болгондор бу бары кадаңбыз. Аса бары бирделек келе биттен. Элешмек себеби. Оно оглордор оглор бүтүн эң бары иди бар булак. Үгүстөр эми ал бак оглоктор. Дайлайм. Урут айда гыдда түн ямар ватыр. Убайдан колор касы оглоктор. Бары кили үстү оглоктор эми. Эки бай бирис оглоктор. Мына эки оглоктор. Эсе ким яка туу гестеге? Бе мия ханга жылга. Хала кабаби тастын мен двоюродный балтылары. Жонум хергем бар бие мустабыт. Онна бебебитер кадара сесебит. Онна бие эхабит. Hangi cilayı tımını oynuyor bu olar? Сеп, билген кылгас реклама бар ибы, ол кенеттен бери битен салгык бат, бир каналдан араксыман. Эге Олгой хөгер берне көрәләр агыт, бүгенге кепсәтләр тема бу Әлбәк оголыны жол беребезнең салгы бу. Аттан әче саңа жылга кидәккә аттан маска иген тигите бар булады. Булута, аны бәгә тоңрогытту, атылаһаны лагатту. Батчар богыны маскалы якка таңнар икә дә тәкә калып. Мен бәте туспык халка дип күрдек була. Баһа уста. Хей, атылаһа бу. Онна бәбәләргә халкын эркинлек. Так, магнаттан булам. Магнаттан буласың. Ким мәйдә тигер бар думанны кимгә кимемит? Ол тугар масканы. Бик тәбәләр бит кимә булалар. Аһа. Мәйдә кимә кимәле һәм дә һәм дә кудды копса яңгырал. А, җәгәле тулыр үтә мен нукта. Аһа. Сәп, оттан бу сүрен бу арыны кимә булалар халавур җекергәнгә. Бар сүбеннен улнагатту эбетер ага тылын бастан этерин күтәтту холлы тугама өрхәм опурыдан устык озлап пруга барырга бастан һе җекергән тип ким барны улнары устан ди мин барым тын вакыт так чек дөрттер тохтырын олдыр кенерин кергән бәдә яет бәдә барыр кер тохтыр ата улхана İkinci bölüm var. Bunu doktor bir soru. Üçüncü de bölüm var hayır var. Aha, şu bölüm var ama tüm bir ağa ki bahar olduk da. Ağa ki bahar olduk. Disko state derga. Evet, şu bölüm. İkinci bölüm. Ben bahar onu diye kutup bir de. Sonunda kergenim bahar. Tamam, kergenim sivet ne mi istedim bu arada. Сеп, онтон ого ити тигер каннугу гестерди тухаты. Доктан сиддет агаты холор оголо гутун каддак кии болан таксы каддак ити агаты. Оксан. То үленен ити агаты гут. Сайны нар опко жаһет жабы сирастаһныгар. Онна Оттон бевди кете бахты жаһ жаһаты улун. Холор мынык үлевайын. Күшкене үлте атака ого хадда туу барарына бәйләре кайлар. Төкөрә. Дәллар. Мхм. Ким колыбыр колыбыр намларга итигә. Кыргыттары тан основном менеттүттән булар. Итигәр олыга агата чугас колыр ордык. Ген ханны бен мен бәм. Антан тана сүбене еникен кымбарны сөйле һәм бран. Алмалт. Намна хәйр битегәр. Кеха кыргыттары мен ие бүтнен кыргыттардын берим чугасты ханана бун онна берим ите хатып. Атан ул бутун папа бут агабыт нар иҗе иҗе бәтен. Та усиянага балыкты, булту. Согото кол булады. Согото иккис билген иккилер аха. Ол ханана то хамул ханана ден согото кол хартаҗи. Он ары күн болды карабыт бутура бите. Онун әбә әбәгә билген хамул турып ята. Оно каддак ул күн каддак жа хаяганы кылыр манны күн онны күн ен кеддем бер анда. Биз кырдыктан ар бук йөрүп битер. Мактылга токка. Оле онны күрдүк. Эле бидин йөрүп битер мөдү. Ите аты бит. Аяты. Атата онны көрөсүз. Бир онны көрөт токта. Бүмнү руйон.
А тот же, как генетир, берет, когда дахет на тугу, когда агарат и ягат салаем берет, тух себе на ванне берет. Ты бы я говорил, тух та че менник, тух канар идели, кука инар, соляч инар тух, балка, кулга, но балка идлеч, арунду, ты на соляч. Эрки была чисто лачу было так. А, эрки вор, эрки было так. Где Игорь Лурмандичина? А, Москва это чок кидрая. Вот это дело дачо. А, улетает. А то туами кистерек на баллар до холовур, ого, и тетига. Дисковская дырга холовур. Кихиги, холовур кас бидзи джекергенга, ого, хим бир. Хорош, когда у тебя есть регион, да, да, да. Полохи были спеты, инги, которые опрысты, хайр, но еще бай, хорош, у ларки стелинг не было, что лар. Эбитер Албуннаханду, эбитер Хаддахту, Халлан Уранду, эбитер Мериен Томориенду, Хаддах. Только ты еркель для рады. Хорош, Албуннахан. Луханки и бухитна. На... Так и тебе. На кастову там рок кормили, лад был там надо. Он на тогами поощрение девку. Там повтал нам было этим и дедах того. А он нами из тен, кине тугетерин, кине богатым билен. Кепсетен. Луханки и кудбусен халан. Ага. Хэп габушептар. О, когда сенандинда. Бие, тон минхана бар была на огоны и тенге эльбеко тин воле хамы улахан огоно сюпке и тенген ханывен. Улахан огоно когда и тенда она хем бир балтрыга братрыга барлыга премьер бирер была иди. То лин кинеттен халамут баро увайдарын эчидарын түктеннер онын гыжа хайылдар. Это она эльбеко чепчеке де ханывен и тенге. Потому что икиго ие кихиха биро ие кихиха наха сыйлы байлы хаджар. Антон эльбеко бейбейтін кытта оньян, бейбейтін үйретерсен, мұнык. Бейбейт мәдірге хачалдар. Саңарырға ең бартыр өйтер болақта? Саңарырға бұқпаға. Оньюлары да онынык. Осколақ оньюлар, увайдар осколаттан көліқтіріне. Брастақ оньюлар, режидерін кыттайын. Браттарын ең бәдірі хачайдайын дәл бұтытан көйхелдерін. Оларды бұл қонтырында ә бәдір тардақ тағы болақтар дейді. Ағай қоғырды бұда. Ағай қоғы мен ғанағыр бұдан көрілі әстілі. Онтың, конечно, әлбе қоға патребіні әлбе құлы әде. Ата көрілтігер, воспитание көртіп чеке де ғаны. Атон, әлбе қоғылынуын бағарар ұйылларға бұланы ғыдар жекергеттерге түгісі бәледі кеді қолығыр. Да. Кем ағалыры? Бағалысты. Офтар. Бәбе ған қаптағар қайыл бұлықын атон. Әлбе қоғылынар бұттан айылқаға да берәліктен оғылынарлар бұл. Ата бұланнан ұл. Бұланнан ұл. Бұлан дейін ұлықан оғылы. Хайда ойда ола. Аха, Марина, енді тоқтен хөбілің әте ғылырға. Әгір ғылырға да. Таптаған бәбе ағатын ұбастаған. Чөйтші, жына дейлер жетчалы өте әр кейтен ата тоқты қауынар хайғы жақтақ. Ой, молодец, дейтен айып. Керген олық, вай, дейді. Көмілген ер, бардығыр, хөбілген ер. Оны атақтатар кергенім болып тақтен ұйын. Ачағаны бәрі атын өйдіген орды қатын орылар өкіттен ұйын. Сөп, жәрі маңын папуқтар үші бай бүйін бияқа кәхілі әккір біттірі бағалысты маңын тақсы қайын. Бұл шүгін бағай бүйінгеға өбірік көтір оқ қайын. Оны жа күндік өрәчілер біттір анаң бағалысты анаң кәбі қайын. Қа Жіктен жылы әрейін. Кердеме қанқан қареген күн үмнемше ағыстаға санатта ұлығында ерті. Саңа саңынан саңа үйді көріне сағақса бұл жәнкерден сандары жайдын. Жатағынан бері қай, молодесті. Кәлін ең саңа жылынан. Опоқтар жегергеттері ғандыләрді орын отын бейгі сала көрдірік үйіндері кампания маңны кәлбет үлдіттір бұтығар кейлерді әқпет ол көрдік бейгі кампания бұт қаландардырын әйеқа білік ұны бұт.
Сага көрдөрдү мен компания. Сөп. Агалыста. Эяха. Эгиз жага тең келгеттин, ондон хамы көчтөр жерге ыякыттан эренебит. Кехидак бар кетер. Багыс молодецтер. Саддана Васильевнага мен. Кенен ордук тагыр барга мактап. Жара күндү көрөчүлөр бүгүн аттан беге келен яр саңа жылдан баргытын эгардылыбыт онуттан учууна дерателлеринен омук нация Эльбирин ситихер боллакка бул үстен кратох олунуктакпыт отчогуна сакомуга Эльби туру онуттан Эльбек оголону жол ден эхека тебит келен яр саңа жылдан аныскы бериге аныскы сылга көрсө кадере.